Dega sa ai hlăm drei pla wang. Čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua păn kâo. Mông anei kơ mei kơ lŭm bi păng mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei mei kiăng mdah hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah ta ƀuh ră anei mĭt wa, knŭk kna Yuăn anei ñu rŭng răng, ñu hil, ñu pčŭt, ñu ngă tơdruă. Yua anăn brâo kơ ƀuh mơ̆ng ñu đăng đi mơ̆ng mạng hrơi anei, ñu mdah mă anih công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Mâo ñu lĕ mnuih ƀuôn sang đuĕ dê anih čar Thái Lan. Yua dah hmư̆ asăp kâo mplư. Anei Yua Ama Lư anei yơh đuĕ. Yua Ama Lư anei yâo anei yơh đuĕ. Mă čar Thái ñu lĕ. Mnuih kê sâo ñu lĕ kơ kâo. Yua anăn ta ƀuh Cộng sản Việt Nam, ta hăng ană ƀuôn sang ta hăng ñu lĕ, hlei lĕ kê sâo chính thức Cộng sản Việt Nam, ñu kê sâo xâm lược, xâm lăng lăn Tây Nguyên. Pơ ană ƀuôn sang ta đuĕ kdăp, đuĕ čar dih, đuĕ čar anei, ñu lĕ yua kơ ta yơh. Pơ ñu, ñu lĕ mâo có chức có quyền, hiưm pă ñu ƀu dưi wê kơ ană ƀuôn sang lĕ. Tui kơ mei đuĕ kdăp pă anih čar Thái, prŏng kĭt mei mâo tlei dưi, năm mplư kơ ană ƀuôn sang. Mei mâo mă prăk čem ană plei pla. Mei mâo mă prăk iâu bi ră rê pơ anei, ƀu mâo. Yua anăn pih păng bruă knŏng ñu pčŭt, ih ƀuh mơh, ti hlei lăng mơ̆ng trang mạng xã hội ih ƀuh, ñu tŭm rup plei Plŏk, Manon, rup anăn sui leh, mă mơ̆ng 2019. Video, leh ñu tŭm kâo yơh, mplư ñu lĕ. Yua anăn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ngu dốt, bi mă kơ tơlơi ñu kiă kriê kơ ƀuôn sang, ñu ƀu thâo nŏng ngă ôh. Pơ tơdah ñu mâo tlei dưi có chức có quyền, yua kĭt ñu ƀu dưi wê kơ ană ƀuôn sang. Yua kĭt ană ƀuôn sang đuĕ mơ̆ng ñu. Tui hrei đăm brei, blan đăm dih ta ƀuh dơ̆ng kơ anih plei Tlung. Plei Kem Lian, lu plei mkăn. Đuĕ pơ čar Thái Lan. Hiưm pă hlei mplư anăn. Tui ƀing Manon đuĕ anăn lĕ. Ñu đuĕ hlâo ñu păt klei pơ Việt Nam, anei lĕ ñu dôk păt klei Việt Nam, anăn kâo ka brei pơ Thái ôh mĭt wa. Kâo ka ƀu truh pơ Thái, anăn ƀing Manon drei mơ̆ng kâo brâo klei sang krư̆ đuč. Săm ră anei lĕ ñu ghép rup Manon, drei đei Manon pơhiăp. Ñu lĕ kâo yơh mplư. Găl mơh ta lăng. Anăn yơh ñu iâu anăn ta lĕ anăn kơ đầu hẻm tư tưởng cộng sản, toàn ngu dốt. Ƀu thâo phô ƀu mâo hră kŏ dlô thâo mâo tlei mĭn ôh jing. Kŏ dlô lăn, lăn mâo tlei mĭn ƀu dŏng. Kŏ dlô soh yơh. Kŏ soh yơh. Anăn Đảng Cộng sản hŏng anei ñu giáo dục dân, quán triệt dân, ƀu mâo sa thâo lăn kơt ôh. Knŏng ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang, mnêč ñu ngă anei ƀă, ih thâo mơ̆ ană ƀuôn sang ta đuĕ pơ Thái Lan, hlei biă. Tui kâo, kâo pô mơ̆ kâo thâo mơ̆ rê truh pơ Thái anei. Kâo ƀu thâo rê pơ Thái ôh. Yuăn ñu pô mĭt wa. Công an mơh. Liăn mŭt. Tăp năng lu ayŏng adei ƀuôn sang ta rê liăn tơ pơr hiưm pă lĕ, ñu ƀu dưi kăn quán triệt lĕ. Hiưm pă ñu. Anăn hiam mă đảng kơ ñu anăn. Chính công chức nhà nước brei tui đĭ liăn tơ pơr đa ih ƀuh yơh. Kơ ta mnuih dân thường ih thâo mơh. Đa đĭ tơ pơr, đa rơbet lăn tlê, đĭ rơbet lăn tlê lu ƀiă ih wơ̆t kơ khâo mơh. Ih ƀuh yơh. Hiưm pă lĕ ñu ƀu dưi wê lăng. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ngu dốt. Ñu ƀu thâo nao ngă knŏng ñu pơčŭt dơ̆ng ta mĭt wa. Kâo thâo ñu hil kâo săm, ñu ƀu thâo ngă săm ta rơgăt ñu kiăng kĕp klei anăn yơh, ñu kiăng kơ lĕ mơ̆ lĕ, ui, Ama Lư anei iâu arăng lah mplư arăng. Si kâo thâo iâu arăng. Kâo bruă kâo pô anăn kâo ka ƀu dưi hiu kâo thâo iâu arăng lah. Hlei pô, klei knap kơ đuĕ kơ pô. Ƀu mâo pô hlei iâu pô hlei. Tui kâo, kâo đuĕ pơ Thái hlei iâu kâo. Mâo pô hlei iâu kâo. Kâo đuĕ kâo krŭ, kâo pơdưng kăng phung roh Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu brei kơ ană ƀuôn sang mâo tlei rngai leh kiăng mâo lăn ala. Kiă kriê lăn čar ta pô. Yua anăn kâo đuĕ. Ayŏng adei dôk mâo phara lăm msĕ anăn mơh. Đuĕ pơ Thái mâo mmuñ ôh mĭt wa. Luč prăk rngiă mah. Ih ti truh. Ƀu mâo pô hlei kiăng pia đuĕ đai. Prăk mah hlei mă. Chính kơ Đảng Cộng sản Việt Nam prăk công an mơh. Ta čŭng tơ ñu mơh ñu brei ta đuĕ ih ƀuh yơh. Thậm chí ta nao ñu nao pơ sang ñu kiăng plư ta dơ̆ng kiăng ta đuĕ lu kơ anih lăn čar Việt Nam huyện Phú Thiện hŏng anei hiưm pă. Tơña leh ih kiăng nao pơ Thái kâo pia ih brei prăk kơ tơm anei. Trong nội bộ công an anei anăn. Pơ ñu lĕ Mnuih hiam klă hiăm pă ñu wê ană ƀuôn sang thâo wê lĕ, hiăm pă lĕ ñu brei ană ƀuôn sang đuĕ lĕ. Ih ƀuh yua leh anăn, chính thức kơ đảng ñu trong nội bộ kơ ñu. Yua anăn mĭt wa. Anăn kâo ƀuh ñu mdah đĭ kơ tơlơi báo chí anăn lĕ pih păng prŏ. Ñu lơ mnuih kơ nĭt kơ mĭt wa, ñu mplư phung đeh kơ thâo phô anăn, ñu mplư ñu pơhiăp. Ñu lĕ ñu hiăp ñu djŏ yơh, ngŏ ngă anei kah kiăng djŏ ană ƀuôn sang ƀuh. Thằng lừa đảo, chính Đảng Cộng sản Việt Nam lừa đảo bán dân hại nước. Ih ƀuh. Yua anăn ară anei pih păng hiăm pă. Ăt vì dân đĕč ti ñu. Ñu thâo kiăng ktang ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀuôn sang, ñu hmâo pran hmâo tơlơi dưi. Nếu Đảng Cộng sản Việt Nam có tài giỏi, yua hgĕt lĕ ană ƀuôn sang mnuih mơ̆ng tơña Têga, Đêga Tây Nguyên kiăng tŭ tơbiă čar arăng. Ñu wơl tip hŏng ti ñu lĕ. Học thức ƀu mâo ôh. Ih lăng người dân Việt Nam, người dân bản địa ih ƀuh yơh, tơlơi hriăm hră. Ñu brei mơh. Ñu brei ih hriăm hră anăn ƀu mâo bruă ôh. Kah krĭng mei, plei mei huyện Phú Thiện mei anăn lớp 12. Đại học ƀiădah. Săm kĕ rơmô mĭt wa. Ƀu mâo trường lớp ôh. Yua hgĕt. Đảng Cộng sản lĕ ñu ƀu mâo tơlơi rơgơi ôh. Ñu lĕ học đi học mãi. Ƀu mâo tơlơi thâo či. Tơdah ñu thâo yua hgĕt ñu kiăng học đi học mãi lĕ. Yua anăn ta ƀuh kơ tơlơi anei. Mnuih thâo knŏng ih hriăm anăn, ih thâo tŭm anăn yơh. Ƀu mâo hriăm dơ̆ng tah. Ih hriăm mkăn dơ̆ng. Anei mâo hŏng tơlơi tư tưởng Hồ Chí Minh anăn. Hriăm nao hriăm anei rai, hriăm nao hriăm rai. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam ngu dốt. Không biết điều dạy của dân. Ƀuh yơh. Dân khổ này. Dân đói này. Do ai? Đó là do Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anăn ƀuh lu mta kơ tơlơi anei kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hơnăn ñu ƀu thâo nao pơjing ñu rŭng ai ară anei. Leh dơ̆ng mơ̆ng anei anăp hmâo tơlơi rŭng prŏng dơ̆ng hiăm pă. Ñu ktit kơ ană ƀuôn sang nao wê pơ hma, wê pơ sang yơh. Ñĭt ñu hơnei ƀing dôk sa krư̆ 2001. Ñu wê djăp anih yơh. Ñu wê kơ ngă, ñu wê anăn lĕ, ñu hmâo wê kiăng bằng chứng, kiăng hmâo bằng cớ, kiăng ñu wê mơai mơai kơ nao ƀu hmâo ƀu thâo. Pui ƀơ̆ng ƀu thâo. Lăn ala ngă ƀu hmâo hiư̆m ngă, ép đường cùng brei kơ đuĕ. Leh đuĕ hiư̆m pă hlei pia liăn, chính Đảng Cộng sản Việt Nam, công an huyện, công an tỉnh, brei mnuih ană ƀuôn sang ta đuĕ čar Thái Lan. Yua hgĕt kơ mei kơ̆ng lĕ anăn. Chính ñu yơh brei, tơdah ñu ƀu brei ôh yua hgĕt lĕ. Một quốc gia ñu mâo biên giới, đồn biên phòng, anei yơh. Leh sân bay dơ̆ng, mâo công an nội vụ. Kiă kriê mơh ơi anih sân bay anăn. Hlâo ih wơ̆t, ih nao lên máy bay arăng xét ih, kỹ càng hộ chiếu ih. Anei hiư̆m pă, brei ƀing wơ̆t ƀiă ƀing mnuih ană ƀuôn sang tui anei đĭ tơ pă rĭ đuĕ čar arăng mơh. Ih mâo đuĕ kdăp čar hlâo čar arăng. Yua hgĕt. Chính ti ñu brei, ñu pô kơ Đảng Cộng sản Việt Nam tiếp tay cho người dân trốn sang nước ngoài. Anăn lĕ mĭt wa, ta ƀuh klă kơ tơlơi anei. Pih păng kơ tŭm klông kơ mei yơh lĕ, pih păng bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnei ñu lợi dụng người dân. Hại dân, bán nước. Ñu hại dân hiư̆m pă tơlơi pơhiăp mei pia, pơhiăp Yuăn ñu hại dân bán nước. Ñu hại dân với dân không biết làm ăn gì nữa. Dân trốn sang đi Thái Lan hoặc Campuchia. Sau đó đất của dân họ bán cho Trung Quốc. Ih ƀuh mĭt wa. Tui anăn ñu ngă mnêč mưu mô cộng sản dễ hiểu. Ñu con nít vẫn hiểu cái chuyện đấy. Yua anăn lu mnuih ană ƀuôn sang ta lĕ kiăng hdĭp, mâo tơlơi anei hdĭp čar arăng. Tui mĭt dôk pơ Thái anei mmuñ ih lĕ, mâo mmuñ ôh. Ta đuĕ čar Mi ăt dleh mơh, yua hgĕt. Ih đóng thuế anei, tiền điện, tiền nước anei, tiền ăn, tiền ở, tiền ngủ anei. Prăk sel đuč. Săm ƀu thâo năng ngă ép đường cùng leh, hdĭp ƀuôn sang ta pô ƀu dưi hdĭp tah. Tăp năng ñu kiăng ñu plư ih vay vốn, ih ƀuh mâo vốn, ih mă prăk ñu leh ñu 100 triệu, ƀuh 50 triệu. Ih đom nư ñu hiam tă. Ñu kâo brei ih kiăng tla, pơ ih ƀuh mâo prăk tla kơ ñu mă lăn ih. Mă lăn ih ka ƀu djăp ñu mă lăn sang ih ti anôk ih dôk. Mă bruă ƀuh thâo đĭ piar, ngă bdei, sĭ bdei kăn đĭ piar. Phăn ñu lu. Nua phăn hơ̆k săk 2 triệu, 3 triệu anei hơ̆k săk. Phăn DAP, NPK, sophat, pơmă sophat anei. Bdei lĕ ƀuh mâo nua ôh, bi blang kăn mâo nua leh. Yua anăn tơlơi anăn mơi kiăng yăl dliê mĭt wa abih bang bruă kơ tơlơi hdĭp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu lợi dụng kơ người dân, hại dân, bán dân, đuổi dân. Đấy, đó là Đảng Cộng sản Việt Nam, không có quân việc của người dân, không quan tâm dân. Tui hăng trong nội bộ kơ Đảng hơnei hiăm pă ñu sắp xếp lịch luật ñu lĕ hiăm pă. Ñu brei lĕ, ñu iâu anăn là lấy lòng dân, vì dân. Ñu iâu dân giàu nước mạnh ñu lĕ. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Chứ bây dân bàn. Đất nước Việt Nam có dân bàn chưa? Trong nước Việt Nam có dân kiểm tra chưa? Đối với Đảng Cộng sản không bao giờ có chuyện đấy. Anăn anei bi păng mĭt wa, ƀuôn sang ih hŏm pơñen lăng pơklĕ, klă năm mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản đã làm. Anăn yơh ih thâo. Yuăn ñu pô yơh, pơhiăp ñu thâo kơ Đảng Cộng, Nguyễn Văn Thiệu hlâo ñu thâo Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu djŏ ƀu thâo. Chỉ cái mị dân, lừa dân, hại dân thôi. Anăn mĭt wa. Anăn mông anei kâo bơni bi păng mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hlâo bi mông leh, mông mnĭt mông mơ̆ng đung dơ̆ng hăng ruă ruê, hiăp kơ ruă ruê kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, yua kơ bruă ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội hơnei lĕ ñu lĕ. Yua mă lư yơh, mnuih huyện Phú Thiện, hmư̆ hiăp đuă čar dih đuă čar anei. Ih lăng yua kâo mâo mơh, kâo prăk pă kâo mâo brei đuă, thâo mơh ít nhất 10 triệu, nư kâo rê hlâo 13 triệu brei apah člian arăng rê. Brei arăng đĭ dăp rơdeh arăng čơ ñăm mơh. Ih ƀuh mơh. Leh ñu mơh brei liăn kơ khâo hiăm pă. Arăng kiểm tra ƀuh. Arăng blei tui blei brei wĕ kơ ta ih ƀuh yơh. Sĭt ta mâo prăk. Một đầu người không ít tiền đâu. Ha čô leh mơh hiăm. 13 triệu dih kâo rê hlâo dih. Hơnei ƀu thâo ôh. Ih ƀuh yơh. Dăp peh ƀiă mâo mă mơ̆n, bi diñu lŏn prăk ñu dăng, chung chi prăk công an sel luč. Kiăp bi kơ khâo công an Việt Nam. Ƀu mâo công an Campuchia, công an Việt Nam mơh. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo wê ôh lĕ. Yua anăn tơlơi ñu ƀlŏr, ñu kiăng mnêč kơ ană ƀuôn sang kiăng đăp hil dơ̆ng đa mĭt wa. Anăn tơlơi anei mơi mông mnĭt mông mơ̆ng đung đĭ hloh, lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi nói về Đảng Cộng sản Việt Nam lừa dân, bán dân, hại dân. Bơni bi păng ing tơ ƀuôn sang khăp ing.